Prenez du recul et voyez à qui vous manquez vraiment. Oui, je te le dis, arrête-toi un instant, respire et regarde. Quand tu dis que quelqu'un te manque, quand tu sens ce vide, as-tu déjà osé te demander à qui manques-tu vraiment? Est-ce à l'autre ou à toi-même? Parce que si tu étais pleinement présent, si tu étais enraciné dans ton être, alors comment pourrais-tu manquer à quelqu'un? Comment quelqu'un pourrait-il te manquer? Le manque naît de la séparation, et la séparation naît de l'oubli de soi. Je veux que tu entendes cela non pas comme une idée, mais comme une expérience. Le manque n'existe que parce que tu t'es perdu. Tu as couru derrière des ombres, des visages, des promesses, des souvenirs. Et maintenant, quand ces ombres disparaissent, tu pleures leur absence. Mais en vérité, tu pleures ta propre absence. Tu n'as jamais manqué de l'autre, c'est toi qui t'es manqué à toi-même. Je vois les hommes et les femmes dans le monde, courant après l'amour, après des relations, après des souvenirs d'intimité, et tout cela n'est qu'une manière sophistiquée d'éviter la solitude. Tu dis « il me manque ». Ce que tu veux vraiment dire, c'est « je n'arrive pas à être seul avec moi-même ». Et pourtant, c'est là, dans cette solitude, que se cache la porte vers ton être. Prenez du recul. Ce n'est pas une simple phrase, c'est une révolution silencieuse. Reculer, c'est se retirer du tumulte des pensées, des images, des attentes. C'est dire « assez, je veux voir clair ». Et quand tu prends ce recul, un espace s'ouvre, un espace où tu n'es plus en train de courir, où tu n'essaies plus de combler un vide avec quelqu'un d'autre. Tu regardes, simplement. Et dans ce regard, une vérité commence à émerger. Le manque n'est pas dans le monde, il est dans ta conscience. Tu as été entraîné à croire que la plénitude viendra de l'extérieur, que quelqu'un viendra combler ton cœur, que l'amour te sera donné comme une récompense. Mais regarde la réalité. Personne ne peut remplir ce que toi seul as vidé. L'autre n'est qu'un miroir. Si tu es vide, il te reflètera ton vide. Si tu es plein, il te reflètera ta plénitude. C'est pourquoi l'amour que tu ressens un jour devient douleur le lendemain. Parce que tu changes d'état, et le miroir change avec toi. Quand je dis « voyez à qui vous manquez vraiment », je t'invite à retourner le miroir, à ne plus chercher à l'extérieur la cause de ton manque. Ce n'est pas ton amant, ni ton ami, ni ton parent qui te manque. C'est ton propre centre, ton silence, ta présence. Tu as vécu si longtemps à la périphérie de toi-même que tu as oublié le goût de ton propre être. Observe ton esprit quand il dit « j'ai besoin de quelqu'un ». Est-ce vraiment une vérité ou juste une habitude? Parce que l'esprit est paresseux. Il ne veut pas faire face au vide. Il préfère s'accrocher à une image familière. Le mental n'aime pas l'inconnu. Et la solitude est l'inconnu le plus pur. Elle te dépouille de tout ce qui est emprunté, tout ce qui est faux. Voilà pourquoi tu fuis. Mais je te dis, reste, ne fuis pas. Laisse le manque t'engloutir. Laisse-le te brûler. C'est dans cette brûlure que naît la conscience. Tu découvriras alors qu'il n'y a jamais eu de vide. Il n'y avait que ton refus de te voir. Chaque fois que tu ressens l'absence de quelqu'un, voilà comme une opportunité. Ne la comble pas. Ne cours pas téléphoner. Ne cherche pas une distraction. Assieds-toi. Respire. Sens ce qui manque. Et demande-toi profondément à qui je manque vraiment. Cette question, si elle est vécue avec honnêteté, peut te libérer. Parce que tôt ou tard, tu verras. Tu ne manques à personne et personne ne te manque. Tu es complet. Et quand tu vis cette complétude, tu peux aimer sans dépendre. Tu peux être seul, sans être isolé. Alors seulement, l'amour devient un partage, non une mendicité. Tu dis souvent « j'ai besoin de quelqu'un pour me comprendre ». Mais as-tu déjà pris le temps de te comprendre toi-même? Tu veux que quelqu'un te voie. Mais comment pourrait-on te voir si toi, tu te caches derrière tant de masques? Tu demandes de l'amour, mais ce que tu offres n'est qu'une demande déguisée. Tu veux être comblé, mais tu n'as jamais appris à te suffire. Et c'est là ton esclavage le plus profond. Quand tu te sens seul, tu appelles cela tristesse. Quand tu es avec quelqu'un, tu appelles cela bonheur. Mais regarde bien, dans les deux cas, tu dépends de quelque chose d'extérieur. Ta joie vient de l'autre, ton chagrin vient de l'autre. Tu as remis la clé de ton être dans les mains d'autrui. Voilà pourquoi tu souffres. Le manque n'est pas une tragédie, c'est un message. Il dit « reviens à toi ». Mais tu refuses d'écouter parce que tu as peur. Peur de ce que tu trouveras dans ce silence. Peur que, sans l'autre, il n'y ait rien. Et si je te disais qu'il y a tout, que derrière le silence se cache une source infinie de vie, de joie, de paix, je ne te demande pas de renoncer à l'amour. Non, je te demande d'y entrer éveillé. Aime,
mais sans t'accrocher. Aime, mais sans posséder. Aime, mais sans perdre ton centre. Parce que l'amour véritable ne te prend rien, il te révèle à toi-même. Ce que tu appelles amour aujourd'hui n'est souvent qu'un commerce d'émotions. Je te donne de l'affection, tu me donnes de la sécurité. Mais ce n'est pas de l'amour, c'est un contrat inconscient. Tu dis « je manque à quelqu'un ». Regarde bien, peut-être que ce quelqu'un manque à son propre être et t'utilise pour remplir ce vide. Deux manques se rencontrent, deux solitudes se serrent la main et chacun espère que l'autre guérira sa blessure. Mais comment deux êtres incomplets pourraient-ils créer une union complète? C'est impossible. L'amour n'est possible que quand tu n'as plus besoin de l'autre. Et ce n'est pas de la froideur, c'est la maturité suprême. Quand tu es complet, tu n'aimes plus par nécessité, tu aimes par abondance. Ton amour devient un débordement de ton être, pas une demande. Alors, même si l'autre s'en va, rien ne s'effondre, parce que la source de ton amour est en toi, inépuisable. Je veux que tu ressentes cela, ici, maintenant. Imagine-toi 100 personnes autour de toi. Pas d'amants, pas d'amis, pas de famille. Juste toi, dans le silence. Ton mental va s'agiter, paniquer peut-être. Il dira, ce n'est pas la vie, c'est la mort. Mais reste, ne bouge pas, observe. Au cœur de ce silence, quelque chose d'inattendu se produit. Une paix subtile, presque imperceptible, s'installe. Tu découvres que tu existes même sans personne pour te le rappeler. Et cette découverte est la clé de ta liberté. Le monde t'a appris à être dépendant. Depuis l'enfance, on t'a dit « tu n'es rien sans les autres ». Et tu l'as cru. Alors tu as cherché l'approbation, l'amour, la reconnaissance. Comme un mendiant cherche des miettes de pain. Tu es devenu dépendant de regards, de mots, de gestes. Et chaque fois que ces choses disparaissent, tu te sens vide. Mais ce vide est ton illusion. Il est le reflet d'une habitude ancienne. Regarde les arbres, ils ne dépendent pas de ton regard pour fleurir. Le soleil ne demande pas ta permission pour briller. Pourquoi ton être, lui, devrait-il dépendre de quelqu'un? Parce que tu ne t'es jamais rencontré. Tu as rencontré des milliers de visages, mais jamais ton propre visage intérieur. Alors je te dis, prends du recul, encore. Vois à qui tu manques. Chaque fois que le désir de quelqu'un naît en toi, chaque fois que tu sens ce manque, dis-toi, c'est un appel de mon âme. Et retourne vers toi. Asseyez-toi dans le silence. Ferme les yeux. Respire. N'essaie pas de combler. Ne fais rien. Et petit à petit, tu verras. Le manque se transforme en espace. L'espace devient paix. Et la paix devient amour. Depuis des siècles, on t'a appris à avoir peur de la solitude. On t'a dit que la solitude était un mal, que celui qui reste seul est triste, perdu, inutile. La société ne veut pas d'individus seuls, parce qu'un être seul est libre, et un être libre ne peut pas être contrôlé. Voilà pourquoi tu n'as jamais appris à t'aimer sans condition. On t'a appris à t'oublier dans le regard de l'autre, à te définir à travers ce que l'autre pense de toi. Quand tu dis « il me manque », regarde bien. Derrière ces mots se cache un mensonge appris. Ce n'est pas l'autre qui te manque, c'est ton identité dépendante de lui. Tu ne sais plus qui tu es sans cette personne. Tu ne sais plus comment exister sans ce rôle que tu jouais. L'amant, l'ami, le fils, la fille, le sauveur. Et c'est cela, le vrai manque, le manque de rôle. Le silence de l'être, tu l'as remplacé par le bruit de la relation. Mais la vérité est simple, tu ne manques jamais à personne, et personne ne te manque vraiment. Ce que tu appelles manque, c'est la nostalgie d'un rêve. C'est la mémoire d'un moment où tu as cru être entier à travers quelqu'un. Le mental adore s'accrocher à ces images parce qu'elles lui donnent une continuité, une histoire. Mais la vie n'est pas une histoire. Elle est un flux, un mouvement éternel. Quand tu t'y accroches, tu souffres. Quand tu laisses couler, tu redeviens vivant. Regarde autour de toi. Les gens ne vivent pas, ils se fuient mutuellement. Ils s'enchaînent les uns aux autres, croyant que c'est de l'amour. Ils s'appellent mon amour, ma moitié, mon tout. Écoute ces mots. Tout cela est possession, enfermement, peur. Si tu étais complet, aurais-tu besoin d'appeler quelqu'un ma moitié? Tu es déjà un tout, et l'autre aussi. L'amour n'est pas la rencontre de deux manques, mais la danse de deux totalités. Mais cela, la société ne te le dira jamais, parce qu'un être complet ne consomme pas, ne dépend pas, ne suit pas. Un être complet crée, partage, rayonne, et cela dérange. La société préfère des cœurs blessés,
parce que les blessés cherchent à se réparer à travers les autres. Et ainsi, le cercle de la dépendance continue. Je te parle de rupture, pas avec quelqu'un, mais avec ton conditionnement. Prends du recul. Observe le monde avec des yeux neufs. Vois ces couples qui s'aiment un jour et se détruisent le lendemain. Vois ces amis qui s'éloignent dès qu'ils ne reçoivent plus ce qu'ils attendent. Tout cela est de l'amour conditionnel, marchandé. Ce n'est pas de l'amour, c'est de la peur travestie en tendresse. Tu dis, mais au chaud, sans amour, la vie serait vide. Non, mon ami, sans amour, la vie serait mécanique. Mais ce que tu appelles amour n'est souvent qu'une dépendance émotionnelle. L'amour véritable ne vient que quand tu n'en as plus besoin. Tant que tu cherches à être aimé, tu ne peux pas aimer, parce que ta demande étouffe ton être. L'amour n'est pas un besoin, c'est un état. Et cet état naît du silence intérieur. Si tu veux aimer, commence par être seul. Et quand je dis seul, je ne parle pas de l'isolement triste de l'ego, mais de la solitude vivante de l'être. C'est une solitude qui danse, qui chante, qui se réjouit d'exister. Ce n'est pas la solitude d'un manque, mais la solitude d'une source qui déborde. Et quand deux solitudes ainsi comblées se rencontrent, l'amour devient sacré. Je sais, ce que je dis est difficile à entendre, parce que ton mental dira « Mais alors, à quoi bon aimer ?» Tu veux aimer parce que tu as peur de disparaître sans cela, mais l'amour que je te propose ne vient pas de la peur, il vient de la conscience. C'est un amour sans attente, sans attachement, sans peur de la perte. Il ne dit pas « Tu es à moi ». Il dit « Je te vois, et dans ton existence, je célèbre la vie ». Prenez du recul. Vois la farce du manque. Tu t'es cru incomplet parce qu'on t'a vendu cette idée depuis l'enfance. On t'a dit « Tu dois trouver ton âme sœur ». Quelle absurdité! Tu es déjà une âme entière. Tu n'as pas besoin d'une moitié. Tu as besoin d'une rencontre. Et la rencontre n'est belle que quand elle est libre, quand elle ne vient pas combler un vide, mais partager une plénitude. Le jour où tu comprendras cela, ton amour ne sera plus une dépendance, il deviendra prière. Tu n'aimeras plus pour obtenir, tu aimeras pour exprimer. Tu n'aimeras plus pour combler, tu aimeras pour offrir. Et alors, le mot « manque » disparaîtra de ton vocabulaire comme un rêve dont tu t'éveilles. As-tu remarqué que chaque fois que tu dis « il me manque », ton esprit se projette dans le passé. Le manque n'existe jamais dans le présent. Dans l'instant, il n'y a ni absence ni attente. Il n'y a que la vie telle qu'elle est. Le manque est une mémoire blessée, une nostalgie d'un moment qui n'existe plus. Il appartient à ton mental, pas à ton être. Ton être ne connaît pas le manque, il connaît seulement la plénitude. Mais tu t'es tellement identifié à tes pensées, à tes émotions, que tu vis comme un prisonnier dans ton propre mental. Et ce mental adore souffrir, parce qu'il se sent vivant à travers la douleur. La souffrance te donne un sens, une identité. Si tu étais vraiment heureux, tu disparaîtrais. Et cela, ton ego ne le supporte pas. Alors, il continue à entretenir le manque, à le nourrir de souvenirs, de désirs, de regrets. Il fait de ta douleur une histoire, et cette histoire devient ta personnalité. Je te dis, lâche l'histoire. Tu n'as pas besoin d'un passé pour exister. Tu n'as pas besoin de quelqu'un pour te sentir réel. Tout cela est un conditionnement. Ce que tu es, tu l'as toujours été. Une conscience pure, silencieuse, immense. Tu n'as rien perdu. Tu ne peux rien perdre. Le manque est une illusion née de la croyance que quelque chose t'appartenait, mais rien ne t'a jamais appartenu. Même ton corps ne t'appartient pas, il appartient à la terre. Regarde les vagues de l'océan. Elles se forment, montent, disparaissent. Elles ne se plaignent pas de manquer à l'eau. Elles savent qu'elles ne sont jamais séparées de la mer. De la même manière, toi aussi, tu es une vague dans l'océan de l'existence. Comment pourrais-tu manquer à quelqu'un, ou quelqu'un te manquer, si tu ne quittes jamais la mer? Tout est là, en toi, maintenant. Le mental veut toujours créer des divisions. Toi et l'autre, le passé et le présent, la présence et l'absence. Il adore séparer, parce que dans la séparation, il se sent utile. Mais la vérité est indivisible. Quand tu vois avec les yeux du cœur, il n'y a plus toi et lui. Il y a seulement la conscience qui observe, et dans cette observation, tout manque disparaît. Mais cela demande du courage, parce que pour vivre ainsi, tu dois mourir à ton ancienne identité. Tu dois laisser tomber le rôle du « quelqu'un qui souffre ». C'est confortable, tu sais, de souffrir. Cela attire la sympathie, cela justifie ton existence. Mais la liberté n'a pas besoin de justification. Elle n'a pas besoin d'attention. Elle est silencieuse, tranquille, invisible, et pourtant elle contient tout. Je te dis,
Essaie une seule fois de rester totalement présent avec ton manque. Ne le fuis pas. Ne cherche pas à le remplir. Regarde-le en face, avec une intensité absolue. Tu verras alors qu'il se transforme. Ce qui paraissait être un vide devient un espace vibrant. Ce vide n'était pas un ennemi, mais une porte. C'est le passage vers toi-même. Et quand tu passes cette porte, quelque chose de miraculeux se produit. Tu découvres que le manque était une illusion, et que ce que tu cherchais à travers les autres était déjà là. C'est comme si tu avais cherché la lune dans les flaques d'eau, oubliant qu'elle brillait au-dessus de toi. Le reflet t'a trompé, et tu as pleuré en croyant avoir perdu la lune, alors qu'elle n'a jamais bougé. Je vois dans tes yeux la peur de perdre, la peur d'être seul, la peur d'être oublié. Mais tout cela appartient à ton ego. L'être véritable ne peut pas être oublié, parce qu'il n'a jamais été connu. Il n'a pas besoin d'être aimé, parce qu'il est amour. Il n'a pas besoin d'être reconnu, parce qu'il est conscience. Quand tu découvres cela, le manque devient impossible. Et pourtant, je ne te dis pas de devenir froid, distant ou détaché. Non, je te dis d'aimer encore plus, mais d'aimer différemment. D'aimer sans chercher à posséder. D'aimer sans avoir peur de perdre. D'aimer pour le plaisir de l'amour lui-même, comme une fleur qui s'ouvre simplement parce qu'il est dans sa nature de fleurir. Alors, prends du recul et vois. Chaque fois que tu dis « il me manque », ris doucement. Ris de ta propre illusion. Dis-toi « encore une fois, le mental joue à être incomplet » et observe-le sans jugement. Ce rire deviendra méditation. Ce détachement deviendra amour. Et peu à peu, tu verras que tout ce que tu cherchais dans les autres, tu le portes déjà en toi. Je t'ai dit, prenez du recul et voyez à qui vous manquez vraiment. Maintenant, tu peux voir que ce « à qui » n'était jamais quelqu'un d'autre. C'était toi. Ce que tu cherchais désespérément dans les bras des autres, dans les promesses, dans les souvenirs, dans les rêves, n'était qu'une tentative de revenir à ton propre cœur. Le monde extérieur n'a été qu'un miroir. Et dans ce miroir, tu n'as fait que chercher ton propre reflet. Regarde ta vie. Chaque relation, chaque amitié, chaque amour, chaque perte, tout cela t'a conduit ici à cet instant. Tout ce qui t'a fait souffrir n'a pas été une punition, mais une invitation. Une invitation à te rencontrer enfin. Parce que tant que tu ne te connais pas, tout amour devient dépendance. Tout attachement devient peur. Tout manque devient une blessure ouverte. Mais maintenant, tu sais, le manque n'est pas un signe que quelque chose est absent. C'est un appel du divin en toi. C'est la vie qui te dit « reviens à la maison ». Et la maison n'est pas un lieu, ni une personne, ni une idée. C'est ton silence intérieur. C'est ce moment, ici, où tu n'as besoin de rien pour être complet. Assieds-toi en silence. Ferme les yeux. Respire lentement. N'attends pas que quelqu'un vienne. N'espère rien. Juste sois. Observe ton souffle, ton cœur, ton existence. Tu es là. C'est suffisant. Et peu à peu, tu sentiras quelque chose de nouveau, ou plutôt d'éternel. Un sentiment d'être entier, sans cause. Ce n'est pas le bonheur, c'est la paix. Ce n'est pas la joie, c'est la présence. C'est ce que tu as toujours été. Et quand tu vis à partir de cet espace, tout change. L'amour devient un parfum, non une prison. Tu n'aimes plus pour combler, tu aimes pour célébrer. Tu n'as plus besoin d'être compris, parce que tu es en paix avec ton mystère. Tu n'as plus besoin d'être vu, parce que tu es lumière. Tu n'as plus besoin d'être aimé, parce que tu es amour. Alors si quelqu'un s'éloigne, laisse-le partir. S'il revient, accueille-le avec douceur. Mais ne perds jamais ton centre. Ne perds jamais ce silence que tu as découvert. C'est ton temple, ton refuge, ton vrai visage. Tout ce que tu cherches dans le monde finira par se dissoudre. Mais ce silence, jamais. Souviens-toi, l'autre n'est qu'un passant. Toi aussi. Nous nous croisons, nous nous touchons, nous nous aimons. Puis la vie continue. Rien n'est perdu. Chaque rencontre est une bénédiction, chaque séparation une grâce déguisée. Si tu peux voir cela, il n'y a plus rien à craindre. Tu ne manqueras jamais de rien parce que tu seras entier. C'est cela le vrai amour, être deux libertés qui se rencontrent, se reconnaissent et dansent, s'enchaînent. L'amour n'a pas besoin de promesses, il n'a pas besoin de futur, il suffit qu'il soit vrai, ici et maintenant. Et quand il disparaît, il laisse derrière lui une fragrance, la fragrance de la conscience. Alors, je te le dis encore, pour que cela résonne dans ton cœur, prends du recul et vois à qui tu manques vraiment. Chaque fois que le manque surgit, remercie-le. C'est ton maître. Il te montre le chemin du retour vers toi-même. Ne cherche plus à le fuir, embrasse-le. À travers lui,
tu rencontreras ton essence. Et quand tu la rencontreras, il n'y aura plus de manque, plus de solitude, plus de peur. Il n'y aura que toi, vaste comme le ciel, silencieux comme l'aube, vivant comme le feu. Ce jour-là, tu ne demanderas plus « qui me manque ?» Tu diras simplement « je suis ». Et ce « je suis » sera la réponse à toutes les questions, la fin de toutes les quêtes, la dissolution de toutes les illusions. Le manque se transformera en amour, la peur en liberté, la solitude en célébration. Si tu peux comprendre cela, pas seulement avec ton esprit, mais avec ton être, tu es déjà libre. Alors maintenant, ferme les yeux, respire, ne cherche pas à comprendre, ressens. Le silence que tu entends, c'est toi, et dans ce silence, il n'y a ni manque, ni absence. Il n'y a que la plénitude d'exister. Si ces mots ont touché quelque chose en toi, ne les retiens pas. Vis-les. Regarde ta vie différemment, avec plus de douceur, plus de conscience. Et chaque fois que tu oublieras, souviens-toi simplement, prends du recul et vois à qui tu manques vraiment, parce que c'est toujours toi. Et quand tu te retrouves, le monde entier se retrouve avec toi.